Tia n-daa za m-miri kom ka jaŋa be tia maa zuɣu. Nimaani n-daa nyɛ o biɛhigu shee. Ka zaɣim karili so gba daa be kom maa ni. Asiba kam, jaŋa maa ni tam tia maa zuɣu dira. Zaɣim maa yɛn yinami kom maa ni ka yɛra, Ka labim ma bindirigu na, ka labim ma bindirigu na. Labim ma bindirigu na n-zo. Ka jaŋa maa labi bindirigu maa ti o. Lala n-kul nyɛli biɛɣukam, dindahin shɛli ka zaɣim maa yɛli jaŋa maa yaa, Ninvuɣ so ŋun nyɛ a, n di bɔrimi ni a chɛ ka ti chaŋ n yiŋa, ka n gba ti yo a a tuma samli. Dama a niŋ ma nirilim pam. Ka jaŋa maa yɛl o, Wula ka yɛn niŋ doli a chaŋ? Dini n-jaŋsi, ti bi chani kom zuɣu. Ka zaɣim maa yɛl o, Di chɛ ka di muɣis a, n ni kpuɣ a ka ti chaŋ. Ka jaŋ maa yɛl o, Di nyɛla lala, kpuɣim ma ka ti chaŋ. Ti chama. Ka o ʒini o zuɣu, ka bɛ chana n-chana nti paai kɔhi sunsuuni, ka zaɣim maa yɛl o, N zo n-nya a. Di zuɣu di tu ni n yɛl a di yɛlimaŋmaŋli. Ka di niŋ jaŋ maa lahiʒiba, ka o buh o, Bɔ yɛlimaŋmaŋli? Ka zaɣim maa yɛl o yɛlimaŋli, Ti naan ka alaafee. Ka bɛ ni pɔi ka o nya alaafee, chɛ o ŋubi jaŋ suhu. Ka jaŋ maa yɛl o, A ka haŋkali, di tu ni a yɛli ma. Ka ti naan pili chandi ŋɔ, ka zaɣim maa buɣ o, Bɛ lee chɛ a yɛli la? Ka jaŋ maa yɛl o, Di pun niŋ, di pun kana, amaa di di tumi ni a yɛli ma, ka ti naan pili chandi ŋɔ. Ka n di chana ka ʒiri n suhu. Ka zaɣim maa buɣ o, Wula, a suhu ka a sani kpe ŋ-ŋɔ? Wula a bi mi ni jaŋsi ti chana ti bi ʒiri ti suhu? Yi zaŋla ti suhu yili tia, ka zaŋ ti niŋgbuna yi. Amaa m bi ti a naan dihi ma tabili, a yɛn ti a la dabiɛm m-mali ma ka n yɛri maa. Di zuɣu ti tuɣimi chandi maa, ti cham a yiŋa, ka a ti lee ku ma ka bi nya n suhu. Ka zaɣim maa yɛli a yi ti labi ma. Ka a ti kpuɣi a suhu ka ti labina. Ka jaŋ maa yɛli a yi, Ti cham a yiŋa. Ka zaɣim maa yɛli a yi, Ti cham ka a ti kpuɣi a suhu maa. Ti cham ka a ti kpuɣi a suhu ka ti labi piligi chandi maa. Ka jaŋ maa ti pa saɣi ti zaɣim maa, ka bɛ chana ka o yɛra o suhu ni, Woi! Ka yɛli, Bɔ ka n yɛn zaŋ m maŋ niŋ ŋɔ? Bɛ ni labi ka paai tia maa. Ka jaŋ maa niŋ yomyom n-duli, ka yɛli zaɣim maa ni o zaya ni o kanna yaa. Ni o guli o ka o chaŋ ti kpuɣi o suhu maa, ka bɛ labi piligi chandi maa yaa. Ka di ku beni, ka di ku fo, ka zaɣim maa bol o, o bi garigi. Ka di di saha ka o lan bol o ni o kana ka bɛ chaŋ, ka jaŋ maa yihi o zuɣu na m-bɔh o ni n-chaŋ ya. Ka zaɣim maa yɛl o, N yiŋa. Ka jaŋ maa bɔh o n-ti a kpɛrila yinyɛribo? Ka zaɣim maa bɔh o n-kpe yinyɛri wula? Ka jaŋ maa yɛl o n-ti a lihiri ma mi jɛrigujɛrigu? A nya ma maa n-ŋmani jɛrigujɛrigu? To ŋɔ maa chami ka a baŋ yaa ni ka a ni tum so zaɣ viɛlli, ŋuni n-yɔri a zaɣ viɛlli samli. A ni tooi be so zaɣ viɛlli. Bahi ka ŋun bɔr a zaɣ biɛɣu. Amaa ŋɔ maa bi wuhir a ni a chɛli zaɣ viɛlli tumbu. A tum so zaɣ viɛlli ka o tum a zaɣ biɛɣu. Nyin ni be shɛm ka a niŋ o maa, o gba ni be shɛm ka o niŋ a maa. Di bi wuhi ni o niŋ a lala zuɣu, a gba lɛbim o. Amaa a ni lee bɔri ni a baŋ shɛm. A be ninsalinim zaɣ viɛlli, di ʒiya ni bɛ ku saɣi niŋ a zaɣ biɛɣu, to a ni tooi deegi bɛ kom nyu. A be bɛ sunsuuni a ni tooi dɔni a ni bɔri shɛm n-gbihi, a ni tooi yɛn neegi ka di nyɛla a zuɣu lan kani. Di zuɣu a yɛn niŋ nimmaŋtali ni niŋ li Naawuni zuɣu, ka ninsal maa zuɣu, ka naan deei suhigu zuɣu, dama Naawuni ŋun dee ni ku yɛn naan niŋ li maa. O yɛn malila di samyoo ni o zaŋ yo a, dama dunia ni binshɛɣu bi chani yoli. A niŋ zaɣ viɛlli shee a ti nya li, a mi ni niŋ zaɣ biɛɣu shee a ti nya di gba. Shɛli polo o ni yɛli jaŋa maa, ti yɛn zaŋ a mi chaŋ nti yihi a suhu ti ti naa ka o ŋubi. Ka jaŋa maa maagi o maŋa ka yuusi o haŋkali n-zaŋ nya nasara maa. O wuhiri a mi yaa, yɛla ni paagi a nini di va girigiri. Nyam maa maa maŋa n-tɛhi di zuɣu. A yɛn nyɛla faako tili, di zuɣu ka baŋdiba yɛl a yaa, Ni zibisim ni bɔra din be wula, nyin dee ni ni tooi chaŋ katiŋa. A ti m-baai nya shɛli polo ka laiti beni, ka Naawuni na ti tam la na m-maŋmaŋ yɛl a, ni o ku saɣi zaŋ yɛla ʒil a yaa, ka nya yɛl shɛli a ni ku tooi nyaŋ. Di zuɣu yɛla ni paag a, nyin maa maŋmaŋa. Shɛli mi nyin tim li dabisa bee nyin tim li awɛs ka naan pa tɛha di zuɣu, a yɛn nyɛla di faako. A suhu ni na saɣim maa, a ka a maŋ ni, bɛ lan ti a ti baŋ din yɛn faagi a bahi bee din nyɛ a faako. Di zuɣu ninsal kam di tu ni a mali dabisa bee saha shɛŋa n-ʒiinda n-tɛhiri a maŋmaŋ zuɣu binshɛŋa din niŋ, binshɛŋa din chaŋ, bɔ n-chɛ ka di niŋ, n-ŋɔ ka a niŋ ka di niŋ. A yɛn baŋdila a maŋmaŋa, a bi baŋ a maŋmaŋ ti naagi. A ku tooi be biɛhigu ni ka di chaŋ viɛnyɛliŋga ti a.